waktu apa tentang ada punah ya. Jadi legitanyo ikut kali kepegah bahwa inti kesimpulan yang tacok tip leh sembahyang tubuhnya napet bagi yang diwinan yang pun nak zikir, tasbih, baca Quran dan tafakkur. Yang benar mana? Naput macam apa? Zikir, doa, baca Quran dan tafakkur. Ya, put macam. Zikirian apa? Yang ke wirid-wirid yang kada baca yang kali ada mecekot awalnya. Masuk kena leh apa? Masalah zikir yang dipulang dari Ibrahim At-Taimiyah kan? Yang kena leh. Kemudian waktu zikir sunat mendoa. Waktu doa baca Quran. Waktu baca Quran tafakkur, berfikir. Jadi napet boh macam peken amalan yang dituntut bak katanya waktu sembahyang subuh. Nyo katok bak tingkat yang keput. Haknya masalah zikir kali, doa kali, alinya pelong. Baca Quran kali, apa ayat yang kau bertente, kali mencekot. Ino ditamong dalam kelompok yang keput, iaitu berfikir. Berfikirnya bagaimana pun maupun berfikir. Mikir, taulang kaji. Tadu ateleh semayang tubuh, ateleh tam doa mandum. Masuk tak ingat peken amalan-amalan katanya yang kurang, yang hana betul, kurang elemen, cacat, alnya termasuk cik peken tak semikir tentang kekuasaan Allah Ta'ala, hikmah ciptaan Allah Ta'ala, termasuk cip tak semikir tentang masalah nikmat-nikmat yang kitanya terima, yang kagebila Allah ke kitanya, yang kitanya sebetulnya diubalah dengan buat taat karena kagebi nikmat kitanya. Tapi lagi kitanya kadang-kadang tabalah nikmat Allah Ta'ala nya dengan buat maksiat. Yang geyung-yung, yang ditinjau, yang geken masuk dalam kelompok tafakkur, berfikir. Mana untungnya nak faedah je? Bakat. Tinggal kepegah pengaruh makrifah getanyo nyoturi Allah Ta'ala dengan melalui berfikir yang jauh lebih manyang darajat daripada dari getanyo taturi Allah Ta'ala melalui zikir-zikir dan wirid. Tanyo taturi Allah Ta'ala dengan ta cep-cep. Yang kini katanya, taluh, tangiang melalui ciptaan Allah. Tanyo dah tepa bahawa Allah Ta'ala na kekuasaan. Tangiang alamnya, ya Allah. Kebit hana mampu menteropih yang laku lagi nyo. Hana to'ik tanding kudrah no ni ya Allah. Yang berarti tanyo tengah tak semikir tentang kudrah Allah Ta'ala. Antuk waktu kita kalau mesti lagak tak penejut roh ya Allah. Pemandangannya luar biasa lagak. Yang terbayang lagi tanya. Berarti dum Allah penejut Allah lagi nyo lagak. Berarti Allah Ta'ala nak tambah sifat jamal, sifat lagak. Yang mungkin menyata andai jihnya kepelemah bak katanya hana tuang pegak. Jadi nyam moden contoh tafakkur dalam sifat-sifat Allah Ta'ala. Untuk tafakkur dalam mood, nah tafakkur tentang yang gebi tafakkur kan tentang zat. Karena bak zat Allah Ta'ala butat ketiga tak lagi tanya semikir, tak kena turi Allah Ta'ala, zat Allah Ta'ala nya hana mungkin. Oleh karenanya riwayat hadis kepegah
Tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dzatillah. Berfikirlah kalian tentang ciptaan Allah Ta'ala. Jangan kalian berfikir tentang zat. Karena itu mikir. Tiba anda bayangkan zat Allah Ta'ala. Gopnya na, tapi hana awai. Ente hana ke lo. Munyo na. Pajan na, tun kurung belah sekian-sekian. Tun 2 rebe sekian-sekian. Mulainya danyo kana danyo. Tapi Allah Ta'ala na. Pajan pun na Allah Ta'ala. Hana pajan-pajan. Pajannya ditunjuk kepada masa. Dan Allah Ta'ala hana terikat dengan masa. Jadi hanya fikir danyo. Maka gekun ajzuka fi idraki kunhihi bahwal idrak. Lemah kata untuk tatemeng hakikat zat Allah Ta'ala. Hana mampu kata tak terfikir tentang zat Allah Ta'ala. Bak watanya berarti kata kasaturi zat Allah Ta'ala. Yang tu. Jadi kiban cara ada lupa lagi tanya kasaturi Allah Ta'ala. Watanya tak terfikir. Dan hana temung hakikat zat Allah Ta'ala. Watanya lemah handa temung hakikat zat. Berarti yang ke saatnya dia kata jauh kata turi Allah Ta'ala. Dia hana sama turi Allah Ta'ala dengan turi yang lain. Turi lain kalon lain. Yang tu ni. Yang tu barang ni. Ceng ni. Jadi, keempat. Jadinya kelompok yang kepa cerita dia. Adapun berfikir kemudian daripada sembahyang fardu subuh itu, maka yaitu terbagi atas 2 bahagi. Jadi semikir waktu ada sembahyang subuhnya, dia semikir bak 2 buah bahagi, 2 bohai. Yang pertama, bahwa memfikirkan ia akan pekerjaan yang memberi manfaat di dalam akhirat. Seperti memfikirkan yang telah lalu daripada taksir bagi barang yang diperbuat ibadat. Jadi kelompok yang keempat tanya dah semikir bak buat yang kira-kira na manfaat bagi katanya untuk tahu akhirat tu. Jadi ibadah yang patut dah buat. Yang dia kebekai katanya. Dia kedabah katanya. Bekal. Dabah katanya untuk tahu alam bakar. Yang pun. Yang kedua, dengan takalon takdir katanya. Buat ibadat yang kalian dah buat. Yang kurang, yang hana betul, hana apa. Pakau hana apa. Hana kurang ilmu. Hana datim ya abad awal. Ini baru datim ya abad betul. Sehingga lagi katanya, kamu tamah. Jadi kelompok yang kepun, dia semikir tentang apa benar? But yang na manfaat ke udip di akhirat. Yang kedua, contohnya, nak tak semikir tentang ibadat-ibadat atau but takati. But yang apa makna taksir? Takati yang sengaja salah. Mesti tak buat dia katanya. Atau but yang taksiran yang kurang lah takkan. Cumeh. But yang cumeh dalam ibadat tu, yang cupa. Yang taksir tu. Apa menolong? Dan memikirkan kesalahan supaya ia tobat daripada kesalahannya itu. Yang menancip. Contoh je. Yang contoh mana? Kelompok yang kepun. Iaitu memfikirkan akan pekerjaan yang memberi manfaat di dalam akhirat. Dan supaya ia sungguh-sungguh berbuat ibadat. Kita tak termikir kesalahan yang tom katanya buat. Tadu. Betul lah sembahyang subuh. Baik tahu eleh. Tu eleh terfikir. Yang dah buat dah kalon lom. Munya memang lun na salah ya Allah lun taubat. Han lun ditali dalam buatnya. Alihnya kemudian tersadari
Mangat lagi tanya, hotel tanya taubat lagi kan, sungguh-sungguh lagi tanya untuk dalam tersebut ibadah dengan ikhlas. Dia supaya ia sungguh-sungguh berbuat ibadat dengan ikhlas. Kon karena orang lain, kon karena tujuan apa-apa. Kadang awal lagi tanya, nak tak buat sembahyang. Tapi kon karena Allah. Tapi karena orang tua rumah mandi sembahyang. Kita tanya si rotok anak sembahyang. Anak apa je? Jadi waktu dalam ikut orang ramai kan, sembahyang je. Kon karena Allah. Tapi karena malai dengan yak tuan, malai dengan mak tuan, malai dengan melintai itu, dan macam-macam lah itu. Ya, dan memikirkan menertibkan segala daripada siang harinya. Dan malamnya. Jadi tak atur wate dan wirid-wirid yang kamu tentai. Ke wirid bak wate uro ataupun wirid bak wate malam untuk ta'amai secara istiqamah. Habis-habis benar. Dan memikirkan ia menolakkan tiap-tiap yang membawa mashghul hatinya daripada berbuat ibadat. Semikir hai-hai yang dia kesebab hati kita nyonya gabuk ngombutnya sehingga lagi kita nyonya tua ke akhirat. Pada berbuat ibadat. Hanruh tak buat ibadat. Karena lagi kita nyonya gaduh protes pemerintah. Pada tegar tak ada protes hanya apa mubah. Itu benar. Contoh kita tadi tiap orang Tuhan sabi masalah itu nangroh dah betul. Dinah pula dah betul. Dinah pulin dah betul. Mau hati dah bahagian apa betul mai dah. Ya akan betul kan. Jadi hana untung apa dak tegar tak ada pegang. Atau lagi tanya tak mencekot lagi apa tanya tak akan dapat kau pegang bajamun. Kau mana je tapi. Dan jika na digogo punya tapi hai dia dengar je. Apa bah tepuk bajamun. Mata-mata maju lancar buang. Apa bah. Jadi yang termasuk bahagian memikirkan ia menolak akan tiap-tiap yang membawa mashghul hatinya daripada berbuat ibadat. Hingga kita tak mikir buat yang dia sebab dia katanya buat tak buat ibadah atau jauh dia katanya untuk dari tak buat ibadah. Hanruh katanya tak buat ibadah kena. Apa di antara sebab yang dia sebab katanya jauh dari ibadah-ibadat? Kan kalau kita mencekot orangnya. Di antara je nak ke buat maksiat. Lagi kan dia dah pegah orangnya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu dapat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Berarti sebalik je, perbuatan keji dan mungkar juga dapat mencegah salat. Buat keji dan mungkar bermakna keji, bermakna mungkar. Ya. Bermakna jadi makna fahsya ma yamshiru anhu tab'an salim. Perbuatan keji itu adalah sesuatu yang ditolak oleh jiwa yang lurus. Kena. Tab'an salim, tabiat, sifat bawaan yang na bak tanya-tanya. Cihaibi liati yang tanya kan menan ke. Apa makna buat fahsya keji? Pemantong yang ditolak le hati katanya. Haibi le hati. Hati yang gelih, hati yang suci, yang mantong dalam fitrah.
Mentong sesuai dengan fitrah. Nyan mentong yang ditolak oleh hati, contoh itu. Tajak iku orang Tuhan lagi katanya, anakku mana salah. Lagi anak min umur 2 tahun wet-wet iku katanya. Ke semayang, katanya dengan semayang menang. Menyobak katanya kejadian menang lagian. Ibi dia tu cara fitrah katanya, nya itulah. Nya nekeun but bahagian but keji. Fasyak yang itu. Jadi ditolak oleh hati wa yang qushul aqlul mustaqim, dan juga ditolak oleh akal yang sehat. Akal sehat tidak menerimanya. Itulah contoh hagi tu untuk langgawan. Yang contohlah dekat. Nah cocok. Dua ilan tengku mendum na me hana ikutnya hana orang kaya, hana orang ubin. Bangka mengetnya kebiak itu juga puak dari kedua. Nyan termasuk contoh keji. Karena apa kon? Secara alami hati katanya hanya itulah ya, item. Itulah le tabiat dia katanya. Kemudian cik ikan liakai ada orang lain kadang hana ikan maknanya, tapi latih ikan. Apa ikan? Dua ni. Buka nan ikan. Hana si bahasa apa kali. Ya, yang tetap naikkan. Jadi pemantong yang ditolak oleh tabiat dan hanya terima oleh akal min razailil a'malil zahirah, dari buat amalan lahir. Buat amalan lahir anggota, baik yang diperbuat le jara, le kaki, le lidah, le abah dan segala macam. Yang pemantongnya yang geken yang hanya sesuai dengan hati nurani, yang pegeken perbuatan keji. Mungkar apa makna mungkar? Ma angkarahul aqlu wastakhbasahu syar'u. Perbuatan mungkar adalah sesuatu yang diingkari oleh akal sehat dan juga dianggap tidak baik oleh syarak. Menurut akal sehatnya hana get, dan menurut agama pi hana get. Itulah alih akai hana terima alih akai alihnya belum dalam agama, menurut agama pi hana gitu. Yang tu makna ni mungkar. Kan? Maka lagi tanya, tak semikir. Iban tak semikir. Tak semikir pemantong yang natom tak buat dari buat keji dan mungkarnya, yang dengan sebabnya dia tanya jauh daripada ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Hokau no? Ya. Oh ya, betul. Jadi memikirkan ia menolakkan tiap-tiap yang membawa masyghul, yang membawa sibuk hatinya daripada berbuat ibadah dan daripada hadir hatinya serta Allah Ta'ala. Makna hadir hati, fokus. Apa makna hadir hati? Fokus. Yang ke makna khusyuk. Fokus hati dia katanya. Baik, dia katanya kan nak sembahyang, kamu hadap Allah Ta'ala. Tapi hati rabi. Leho-ho kak. Yang lampu rakaat sembahyang, dumpa kan ainan. Kalau itu ulaut, kalau tarik ugli, kalau tarik balok, dumpa kan ainan. Teruk bak nyona ujian itu bacut. Kada bayang teruk bak ijat bak perkenan. Bak talo made tapi kada bayang cik nak mendu. Nyan bahagian daripada apa kan? Nyo tanya keun bahasa Aceh apa kenan? Reun mareun dunia. Reun mareun apa? Angke pui tamong laule mendu, bantu bayang mendu, nyan keun reun mareun nyan keun. Nyo lagi kan? Ya keun reun mareun.
Yang menan. Hayalan-hayalan yang terbayang laulai katanya, oh yang hanam pun siapa nyan? Ka lagi mulai dari rangkum teriang, rangkum tahunan tu ubat jamak inan putar-putar ro inan sampai batai mupih nasi inan. Yang gekun ren dunia. Yang apabila lagi kita nyo gabu ngan sehingga lagi kita nyo hanroh tak buat ibadah. Kalau hayalan kosong gitu nah. Fantasi, hayalan kosong gitu. Nyan je sebab hana roh tak buat ibadah dan hana hadir hati kita nyo bersama Allah. Kita sembahyang hana hadir hati kita nyo bersama Allah Taala. Bersama apa cik? Jemuran. Bersama Honda. Motor dengan mogok. Itu berarti. Honda dengan bengkel. Ya, bersama bengkel berarti. Hana bersama Allah Taala. Nyo danyo orang pelakar lumo bersama lumo. Kanan. Bersama hadir. Yang itu mana? Jadi nyan je ke sebab lagi tanya han roh tak buat ibadah atau roh tak buat ibadah tapi hana fokus hati kita tanya. Hana khusyuk. Ya. Jadi nyan kelompok yang pun yang tersemikir berubah hal-hal pekerjaan yang memberi manfaat untuk orang akhirat. Yang kelompok yang kepun yang paling tersemikir. Nyo tanya kunnya nah ta ulang kaji ta simak ta pekun ta petun botek tu selamanya pakiban lun dalam ibadah pe le khusyuk atau le hana khusyuk atau cak hantong khusyuk ya betul mana le hana beres pok kan. Dan kedua bahwa memfikirkan ia akan barang yang memberi manfaat di dalam alam al-mukasyafah. Alam al-mukasyafah. Apa makna mukasyafah? Mukasyafnya artinya getalop hijab. Getalop kentire yang na bahati kitanya oleh Allah Ta'ala. Sehingga lagi tanya dih takalon cang-cang hotel kita nyata yakin bahawa Allah Taala nyana cang-cang cik dih ba ika mata tapi hanya ada bayang dia dah pegah lagi tanya Allah Taala na dika lagi itu nyo contoh yang lain baik kunzat Allah Taala ada contoh tanya yakin tentang na syurga sehingga dengan nyan seakan-akan hati kita nyo cik tengah dih kalau surganya tu tak ada lulup kena lun tamong kena wate goknya yo ke neraka ibu doh boleh wate kun mitu ate kun negok mitu masalah neraka yo mutu-tu goknya nyan gekun contoh pe ka getalok geploh pe getalok gepegadoh oleh Allah Taala hijab yang na ba hati kita nyo sehingga apa yang kita yakin kita nyo yang tantang nyata. Makanya dalam hadis sana ke dalam hadis masalah bukan iman, Islam, ihsan kan anta'budallaha ka'annaka tara. Hendaknya engkau menyembah Allah seakan engkau melihatnya. Wa illam takun tara, jika kamu tidak melihatnya fa innahu yarak. Maka yakinlah Allah yang melihat kamu. Kalau kamu tidak dapat melihat Allah, yakinlah Allah melihat kamu. Ya. Jadi mana? Nyan gekun berarti orang yang yakin tetap. Hana ragu le bak pe mentong yang iman ni gop nyan. Sehingga tang-tang cit nai ke nyan orang nyan pe orang yang getalop padok oleh Allah Ta'ala yang nabak hati koknya sehingga koknya betul-betul yang pu yang keyakinan betul-betul tentang nyata. Jadi menancit yang keduanya tanya dah semikir tentang hal-hal yang memberi manfaat untuk alam mukasyafah. Berarti apa? Pada hal-hal yang gaib, pada iman masalah ke hal-hal yang gaib.
Hal-hal yang gaib bagi kita tentang azab kubur, untuk tanya telah kubur kan bangkit belang padang mahsyar matahari ini merun-run jak merompak Nabi Adam, ya laki bantu bak Nabi Adam nu pegah hantu jak kedih bak Nabi Nuh, jak merompak Nabi Nuh hana mampu je pegah jak kedih bak Nabi Ibrahim bak Nabi Musa, Nabi Isa tok bak Nabi Muhammad. Mupluh betun ninan. Nah, pegas sabah riwayat tu mupluh betun. Yang di belang padang masyam tu. Mupluh betun. Nyainan be tak pegah apa lain. Mandum urang merasa tentang mata orang terjengkai dia tu boleh. Dan urang ngop dengan uhrawanya menurut pada maksiat. Nyogoknya le maksiat, maka na yang ngop lagi orang ngop langkung menan. Ada ngon uhrawanya. Na yang eno na macam-macam. Gantung ri amai buruknya. Punya hana amai buruk berarti hana. Hana buruk koknya. Ya, jadi menanlah kira-kira dia. Yang belum seperti ia memikirkan nikmat Allah kepadanya. Lagi lagi tanya contoh tak mikir tentang manfaat alam mukasyafah. Seperti ia memikirkan nikmat Allah kepadanya supaya membanyakkan ia syukurkan Allah Ta'ala atas nikmatnya itu. Kita tanya pegang. Toh di antara nikmat Allah Ta'ala yang paling rayu, yang gebi ke tanya. Iman dan Islam lah yang pun tak. Nyan yang paling rayu. Gepegah oleh para ulama, seandai jihana gebi nikmat iman dan Islam, maka hana arti nikmat yang lain. Berarti dia ni. Hana arti. Nikmat dunianya hana arti. Karena tak banding nikmat dunia dengan nikmat akhiratnya hana empat. Hana tu banding. Dia datang. Lagi tanya mencekut. Nikmat syurga 3 takap buah pisang. Rata pun mangat. Takap kedua tak mut. Lebih mangat belum. Hai lagi dalam rata yang kedua. Yang kepun menu. Takap yang kelai lebih mangat belum. Jadi makin trip makin iik mangatnya. Nikmat dalam surga. Dalam boh. Dalam taboh boh kayanya yang sama. Tapi iik juju. Pipi punya boh mikir boh kaya dunia. Punya takap. Takap tengok. Kalau bah lekap lusa tabruk kan cara. Jadi menang ke perbandingan nikmat. Jadi tanya tak semikir. Ya Allah. Dum sebahagian keluarga Nabi dan Rasul hana gebi nikmat iman dan Islam. Contoh. Abu Lahab. Keluarga Nabi hana mentemung. Mamunya oleh katanya orangnya ketika dia Allah Ta'ala mentemung nikmat iman dan Islamnya. Padahal katanya keluarga Nabi jauh dekat. Hana roh tu. Nah roh keluarga Nabi Adam. Keluarga Nabi. Ya macam. Benar. Apa? Jadi mana nak? Maka yang pun dah termikir. Yang kedua toh nikmat paling raya. Tanya jid ke umat Nabi Muhammad lahir. Nyan yang perlu kata apa dia katanya. Syukur katanya lahir sebagai umat Nabi Muhammad. Pakon. Karena sebahagian Nabi-Nabi awal na yang mehut gok nyan padahal kagelantik je ke Nabi dan Rasul. Na yang lakih ya Allah lu Nabi berjid ke umat Nabi Muhammad mentok. Man bayangkan gerok Nabi-Nabi, Rasul-Rasul na yang menghujat ke umat Nabi Muhammad. Getanya natum dah laki. Hantum dalam ya Allah Nabi lun berjud ke umat Nabi Muhammad. Nah, pajan nama laki tanya mungkin tanya kalau lahir lho. Jadi hana payah laki gebi dari Allah Taala. Berarti nya nikmat paling
perleh kata cik dia tanya bahawa hana nikmat iman dan Islam nyan munyo hana lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munyo hana lahir Nabi Muhammad. Kata meng lagi tanya nikmat iman dan Islam. Hana. Punca pun ubena sejarah agamanya termasuk mandum akidah, syariah, ibadah macam-macamnya yang dimulai dari lahir Nabi. Hotel lahir Nabi baru kemudian untuk dalam perjalanan wate turun Al-Quran kepada Nabi, baru nak perintah sembahyang dan segala macam ibadahnya macam-macam akidah hinan pi punca pun bak lahir Nabi. Karena nyan ke lagi tanya bersyukur atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak pergetlah lagi tanya peringatan Maulid Nabi. Tadi baik fikir hana mencutnya. Don mengiman ronyo yang kota lahir Nabi. Lon mengiman ronyo dalam keadaan iman dan Islam yang kota lahir Nabi. Munyo hana pun punca lahir Nabi, mutapa hana nuzulul Quran hana, mutapa hana ibadah-ibadahnya hana mendu. Soh mendu. Ya, dengan sebab lahir Nabi maka lahirlah syariat. Lahirlah pekan agama Islamnya. Lahirlah petunjuk dari Allah Ta'ala. Hak, batil, halal, haram, yang betul, yang salah. Yang mandum dengan sebab lahir Nabi. Ya benar. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi lagi tanya, tu baik ada paramai. Getanya hotel tak bersyukur atas lahir Nabi. Ejek pun hang. Nyo Nabi kan lahir karena ejek lagi tanya tak peringati lagi karena syukur karena lahir Nabi. Ejek. Maka hanya ubena nikmat raya-raya bunuh mandum dimulai dari lahir Nabi pun. Punca je hinan. Maka lagi tanya hotel tak peringati perayaan Maulid. Yang arti je lagi tanya tengah tak bersyukur atas lahir Nabi yang Nabi nyan dia ke sebab katanya bertemu hidayah iman dan Islam. Le para sahabat pernah berbuat pahana. Nah, nya nasimak begitu, baik untuk pegahana, baik berkelabai le kelompok je. Pegahana dali itu. Pekeh sahabat Rasulullah para sahabatnya naga pegat syukur atas lahir Nabi, atas keberadaan Nabi-nya. Nah, jadi dia pegah dalam hadis riwayat Imam Muslim dan Nasa'i yang lafai je oleh lafai Imam Nasa'i. Ikun dalam riwayat hadisnya kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halaqatin yakni min ashabihi. Ba'tira Rasulullah natubiyat sabah kelompok lingkaran perkumpulan para sahabat tengah duduk kena dalam lingkaran. Jadi halaqah kena para sahabat tengah duduk lagi ya. Tiba-tiba ketibik Nabi. Dia tanya, "Ma ajlasakum?" Hai para sahabat lun. Apa yang jid ke sebab awak kata tak duduk lagi nyopa? Dia tanya oleh Rasulullah. Ditaruh dia qalu nadu Allah wa nahmaduhu. Oh sebab je ya Rasulullah jelasna kamu duduk lagi nyo nadu Allah. Kamu berdoa ke Allah Ta'ala dan kamu mengucapkan puji-pujian kepada Allah. Sanjungan dan pujian kepada Allah. Menyajakan dia katanya zikir lah takkan. Sebab awak aram tahu lagi nyo duduk lagi nyo bulat kelompok. Oh ya Rasulullah kamu tengah zikir dan berdoa ke Allah Subhanahu wa taala. Doa kepada Allah. Dengan dia tanya Allah le Rasulullah ajlasakum
Pekun. Dalam riwayat dia pegang ajlasakum ma ajlasakum illa zakah. Hana yang sebab wak kata tahu lagi kecuali nyan buat kata nyo ya Rasulullah. Jadi gekeun kamu buno berdoa dan ana sambungan di hadis jihlam. Wa manna alaika bika. Jadi kamu menduk lagi nyo rupa ya Rasulullah. Tujuan yang pun mendoa ke Allah, yang kedua berzikir, yang kelima ke kamu bersyukur atas karunia Allah yang gebi ke kamu dengan sebab doa ni bika itu. Ya. Jadi gepegah oleh para ulama berdasarkan hadisnya, hadis sahih Muslim, hadis sahih. Hana gule bahwa para sahabat melakukan syukur dengan sebab kehadiran keberadaan Nabi. Dengan sebab Nabi orang ucapkan syukur. Malai katanya tak pergi maulud Nabi nyampe bentuk syukur cik. Ya. Katanya senang, gembira. Jid pahana tanya gembira dan senang terhadap nikmat Allah. Jid cik perintah dalam Al-Quran. Tahu perintah jid. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu. Huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah hai Muhammad, dengan sebab karunia Allah dan rahmatnya hendaklah mereka bergembira. Dan itu bergembira dengan karunia dan rahmat Allah itu lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan harta benda duniawi. Yang lebih baik gitu. Taduk berzikir lagi bunuh kepada sahabat, tak ingat nikmat-nikmat Allah Taala tu katanya, yang lebih baik daripada apa? Daripada tanya tak tahu mentong harta benda dunia. Yang lebih baik juga. Yang berdasarkan Al-Quran. Bahkan sebahagian tafsir dia pegang makna wa bi rahmatih. Katakanlah dengan karunia dan rahmat Allah. Maksud karunia agama Islam dan Al-Quran. Maksud rahmat Allah sebahagian Ibnu Abbas menafsirkan bahwa maknanya adalah Nabi Muhammad. Ajak ke makna aja apa? Katakanlah dengan karunia Allah, dengan sebab agama Islam dan Al-Quran dan dengan sebab Nabi Muhammad, falyafrahu, hendaklah mereka bergembira. Ditanya tak peduk mulut nabinya, senang tu hana? Senang lagi katanya, terayakan. Ya. Karena dengan sebab Nabi katanya gebi petunjuk. Sangkira hana gebi petunjuk iman dan Islamnya, hana arti ubina nikmat yang lain. Ya benar. Jadi sehingga kepegah dalam hadisnya, inilah astahlifukum tuhmatan lakum. Lun kon ya'lake wa'don ni sumpah sebagai bentuk kecurigaan lun ka wa'don kon kata Nabi. Pakon lun tanyong-tanyong bunuh wa'don kon untuk lun yu sumpah wa'don karena lun curiga kan kon. Apa sebab ji? Atani Jibril. Lun jak Jibril bak lun gekeun lah Jibril. Innallaha azza wa jalla yubahibukumul malaikah. Allah Subhanahu wa taala tengah gebangga-banggakan awak don di ke malaikat tu. Bersyukur karena keberadaan Nabi Muhammad. Jadi hanapa ragu ron nyo dali paling raya dan nyo lawit nyo tang bak ke ban temeng pah tak dalil di para ulama. Jadi mungkin gebi gelom dalam sebahagian hati ahli hadis bak ulama tanya gonyo yang ipegah lewatnya hantam toputnya hana syukur-syukurnya syukur kelahiran Nabi hana topu hana contoh dari sahabat, dari Nabi, dari tabi'in hana berdasarkan hadisnya je hana pak tolak. Jadi orang yang pegang hananya yang je cok je jarak cok sabun B apa yang mana ju laut gede. Boh ju lalau gede. Jadi we hana buat. Nyan yang ke
Yang kedua, syukur akan nikmat Allah Ta'ala atas nikmatnya itu. Dan memikirkan ia akan siksa Allah Ta'ala. Dia benar tak pegah. Terbayang tentang nikmat Allah Ta'ala, terbayang surga. Terbayangkan siksa Allah Ta'ala, terbayang neraka. Yang hal-hal yang gaib dulu. Yang tak termikir tentang halnya supaya dia katanya apa? Mangat mutamah ibadah katanya kepada Allah dan murkanya supaya dan memikirkan ia akan siksa Allah Ta'ala dan murkanya itu supaya bertambah akan ma'rifahnya dengan kudrah Allah Ta'ala, kuasa Allah Ta'ala, kekuasaan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala gebi nikmat habis cuma mata nikmat surganya abadi hana akhir duknan gebi ni Allah Ta'ala menancit Allah Ta'ala gebi tiksa abadi habis-habis khalidina fiha kekal dalam neraka orang yang menduk. Yang pun tunjuk bahawa Allah Ta'ala maha kuasa, tak kuasa Allah Ta'ala, cukup mampu Allah Ta'ala untuk gebinya menduk. Yang sehingga lagi tanya yang pun tak bayangkan berarti tanya tengah satu mikir tentang sifat kudrah Allah Ta'ala. Yang mana? Hanya pun mana? Supaya bertambah pengetahuan katanya, makrifah katanya, pengetahuan tanya terhadap kudrah Allah Ta'ala dan kekayaannya. Apa makna kekayaan? Allah Ta'ala maha kaya. Apa makna maha kaya? Hana perlai Allah kepada selain Rabbnya. Hana perlai Allah Ta'ala kepada makhluk. Ini makna kaya maksudnya. Ini orang kaya, jadi orang hana perlai. Itu orang kaya peng. Berarti orangnya hana perlai Hana perlai lepeng hakat katip kala tak pokoknya. Munya mentong perlai berarti hana kaya. Kiban ku papaduk 100 triliun dalam rekening koknya. Cilanya moknya mentong perlai peng. Perlai nyo perlai berarti golong kaya. Menurut koknya. Nyo tanya kak kaya. Kak kaya hijau. Wiknya perlai hijau merah. Jadi kekayaan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala apa makna Allah Ta'ala maha kaya? Hana perlai Allah Ta'ala ke makhluk. Maka dia pegah, bertayakin dia katanya, Allah Ta'ala gepujut makhluknya, penijut gopnya, hana gecok manfaat apa. Baik anda, kepa Allah Ta'ala gepujut katanya, mangat tona semah gopnya. Jadi, naiwa manfaat ke Allah Ta'ala. Nyan geken rayah, maksud. Nya hana ba Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala ni penijutnya mendung, makhluknya mendung, hana yang wa manfaat ke Allah. Jadi baik tak fikir dia katanya untuk kau tengku dalam Al-Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah padaku. Yang pegak. Berarti Allah Ta'ala gepujit jin dan manusia untuk tujuan mangat tona semah, mangat yang semah gopnya. Nyan makna jih kon menan. Nyata kalau dalam tafsir artinya tidaklah kuciptakan jin dan manusia kecuali memang mereka untuk menerima. Cipta menan. Secara fitrah kitanya tak sadari bahawa kitanya gepujit dari Allah Ta'ala untuk ibadah gopnya. Jadi untuk terima perintah dari Allah Ta'ala. Kon makna jih Allah Ta'ala gepujit makhluk alihnya ngecok manfaat. Manfaat yang iwa ke Allah Ta'ala dengan sebab berkerja makhluknya. Nyan geken maksud atau rayahnya hana ba Allah Ta'ala. Nyan lah makidah katanya. Jadi hanjit pegak bahawa Allah Ta'ala berkerja makhluk kemudian manfaat yang iwa ke Allah Ta'ala. Nyan hana. Nyan kon mana? Nyan yang kedua, no? Dan bertambah takutnya daripadanya. Tujuan je kepa? Tak ingat cipta, tak ingat nikmat. Tak ingat bahawa Allah Ta'ala maha kuasa, Allah Ta'ala hana perlai ke makhluk. Kaya orangnya.
mangat mutamah takut bertanya ke Allah Ta'ala. Berarti kudrah kuasanya Allah Ta'ala itu tidak terbatas. Lagi Allah Ta'ala gebi nikmat ke penduduk syurga. Sini bayangkan, ubena manusia dari pun Nabi Adam sampai untuk roh kiamat. Na dalam syurga. Na dalam neraka. Nyan mandum gebi. Dalam syurga gebi nikmat abadi tapi yang atau neraka gebi siksa abadi tapi. Berarti inan kata apa? Haya kudrah Allah Ta'ala. Bak hotel lagi yang mutamah takut kita tanya ke Allah Ta'ala. Dan manakala mudah ia memfikirkan yang demikian itu, maka yaitulah ibadah yang terlebih afdal. Nyan munyona lagi kita tanya satu mikir model-model lagi nyan jauh lebih get daripada lagi kita tanya tak buat ibadah kemayang sunat. Berfikir sejenak lebih baik daripada ibadah na yang pegah 60 tahun, na yang pegah 1000 tahun. Ibadah tiat berfikir sejenak lebih baik daripada sembahyang na yang 1000 rakaat, na yang 100 rakaat, na yang pegah tidur macam-macam riwayat. Benar. Jadi nyo berfikir yang model lagi nyo lebih get. Karena apa kon? Wate goknya kita mikir mutamah yo goknya ke Allah Taala. Mutamah takut, mutamah galak goknya ke surga. Ya. Di dalamnya itu makna zikrullah Taala. Yang dalam semikirnya nyana mengandung makna zikrullah. Karena makna zikrullah mengingat Allah. Orang telih goknya kita mikir tentang kudrah Allah Taala, tentang hana pelai Allah Ta'ala kepada makhluk, hana manfaat yang kepada Allah dari penejit gopnya nyo mandum, maka nyo gekun berfikir dalam kudrah Allah Ta'ala dan dalam kekayaan, kemahakayanya Allah Ta'ala. Dan demikian juga berfikir tentang apa benar? Mengandung makna zikir. Yang di dalam berfikir itu mengandung makna zikir. Di dalam fikir ada zikir. Ya, benar. Dan lebih lagi ia daripada zikir itu. Bahkan tersemikir model lagian yang lebih get daripada zikir. Toh zikir takun. Ya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Toh dengan lafaz-lafaz zikir, lafaz-lafaz wirid yang biasa katanya amai. Yang jauh lebih get daripada zikir ngon lidah. Zikir dengan akai jauh lebih get daripada zikir dengan lidah. Atau zikir dengan hati, dengan akai jauh lebih get daripada zikir dengan lidah. Zikir dengan lidah na manfaat yang get iwo ke hati. Orang yang berzikir dengan lidah lagi punya lafai-lafai zikir muno atau wirid-wirid muno, yang akan menyebabkan hati kitanya jinak. Apa ke jinak? Lemah hati ya. Lemah hati. Sedangkan jadi lidah mengucapkan lafaz-lafaz zikir dan lafaz-lafaz wirid manfaat iwo kepada lemah hati dan gelih hati. Tetapi gelih hati, lemah hati yang ditemung dengan melalui berfikir jauh lebih get daripada yang ditemung daripada berzikir dengan lidah, dengan lisan. Benar. Part amal lebih berfikir daripada berzikir dengan lidah, iaitu lebih daripada zikir itu dengan dua perkara. Bak semikirnya lebih haya semikir zikir yang dalam semikir daripada zikir lisan. Dua macam lebih. Dua bosan hai. Yang pertama berfikir itu menambahi akan makrifah akan Allah Ta'ala. Semakin lagi tanya ada semikir, semakin lagi tanya ada turi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Taturi Allah Ta'ala dengan melalui taturi sifat-sifat kopnya. Lagi benar. Tak semikir tentang kudrah Allah Ta'ala. Tak semikir tentang maha kaya Allah Ta'ala daripada makhluk. Mana perlu Allah Ta'ala ke makhluknya menduk.
Hana bergantung Allah Ta'ala kepada makhluk. Hana menghajat Allah Ta'ala kepada makhluk. Makhluk yang menghajat kepada Allah Ta'ala. Tanya yang berada ke Allah. Yang menambah makrifah akan Allah Ta'ala. Dan menambahi akan kasyaf. Yakni terbuka hati akan makrifah af'alnya itu. Perbuatan-perbuatannya. Gaya benar dah pegang. Jadi dengan sebab itu mikir lagi kan, mutamah kasyaf. Apa makna kasyaf? Getalok padok yang nampak hati lagi tanya, sehingga lagi tanya terbelut. Terbayang lagi tanya. Buat Allah Taala. Ya Allah, subhanallah, Allah Taala gepujut bak kai macam-macam jenis makhluknya. Mandum gebi, bak kai gebi empeun ke engkut lam laut paduk berbe juta boh macam kan, mandum temeng. Alihnya moden bentuk bak kai batai lat batatnya mandu nya hana sabar bentuk je macam-macam tu gebi gepubut oleh Allah Taala nya mandu. Itunya bahawa but Allah maha agung, maha luar biasa. Nyan pih makna je parti le kita nya taturi hati kita nya dikalon af'al Allah Taala. Dingin cep-cep sehingga tehah benar. Dan nyo yang hana ditemung le zikir dengan lisan. Ya benar. Dan sifat dan karena zatnya. Jadi guna terbuka hati akan makrifah af'alnya, perbuatan-perbuatan Allah dan sifat dan karena zatnya. Bagaimana sifat kudrah, bagaimana buat Allah Taala. Tiban buat Allah Taala. Gebi nikmat dia tanya. Gebi nikmat kepada kita tanya. Bukti je Allah Ta'ala kasih sayang. Allah sayang katanya. Toh bukti je. Nikmat yang kau buat katanya. Nikmat itu nyok kepada but. Karena bina nikmat yang lahir daripada but. But Allah Ta'ala memberi nikmat. Lagi tanya juk pegok. Nyo nikmat. Tajuk ketika. Nyopat ke kata. Terima je dalam bentuk pemberian. Pemberiannya nikmat. Pat lahir. Daripada perbuatan memberi. Nikmat lahir dari perbuatan memberi, yang perbuatan memberi itu lahir daripada rasa sayang yang ada di dalam hati. Maka Allah Ta'ala hana rasa sayang yang nak, karena hana hati bak Allah Ta'ala. Maka hana takun dia katanya. Allah Ta'ala na sifat sayang, tapi na hati bak Allah Ta'ala, tempat itu biar sifat sayangnya hana. Pada depan Allah Ta'ala sayang katanya, bukti je nikmat tu katanya. Nikmat itu nyok kepada but itu nyok kepada na sifat kasih sayang. Ya menang. Nya mati lagi jangan salah sabuh kata mulai ka mampu tak mikir tentang but Allah Taala. Yang salah sabuh tu. Nya lebih get. Munyo lagi tanya tawari Allah Taala melalui zikir-zikir dan wirid-wirid yang tamai yang takkan dengan lidahnya hana pakai semikir. Nah tetemu lagi ya? Hana. Karena hana menjiwai. Guate tanya tak mikir menjiwai. Ohnya buat Allah Taala. Taturi yang tahu buat Allah Taala. Ohnya sifat Allah Taala. Lagi mikir lagi tanya contoh. Mikir mana? Jadi nak buat contoh untuk mudah. Dari jauh tanging, dari jauh bayang tu. Nah sabah jalan cepat tak. Menuju tanya. Ideh. Dari jauh tekan sabah motor. Hitung cukup tegar dia tanya. Menuju arah kita tanya. Apa yang terbayang lagi tanya waktu kalon motor lagi kan? Terbayang lagi tanya. Motornya pasti nak orang pergi. Kau mana? Pasti nak orang pergi. Orang perginya pasti udip. Karena menyuruh mati hana mungkin pergi motor. Berarti orang pergi motornya na sifat kau nyan udip. Ya. Jawabnya pasti orang pergi motor na ilmu pergi motor. Menyuhan je ka sebab anda. Lagi tanya pergi. Ya, buat pakai bata, buliat tanah, pencana pakai kapal je, kelebut je ke asbab karena hana elemen. Tu pakai motor. Tu pakai kapal. Nyan contoh berarti tak apa. Orang yang pakai motornya na sifat na elemen koknya. Alihnya pelam mampu koknya. Na mampu. Nyo hana mampu, menyo koknya lemah, hana mampu. Jadah je motor. Na elemen, hudip koknya. Tapi hana mampu, lemah. Hana mungkin. Berarti orang yang pakai motornya na sifat
kudrah. Sigah lam ke pegat motor, na rencana pegat motor. Rencananya gatu le tulis dan ge pegat gelancang le segala macam, nyan ken iradah, kehendak. Na niat untuk yak pegat le iradah. Dimulai dengan keinginan. Berarti orang pegat motornya na bakanya sifat na iradah bakanya, na kudrah bakanya, na ilmu na bakanya, na hudib bakanya. Yang contoh-contoh dengan sabah contoh motor beno, le katanya orang yang makai ye temu pum bahawa orangnya yang pegat motornya berarti koknya na sifat hudib bakanya, na mampu, na keiradah keinginan, na ilmu, na pelum. Yang di antara sebab menancit atas takalon dia tanya alam semestanya itunya. Tu apa je? Allah. Mati Allah Taala Maha Kuasa. Tiga halam gepejat Allah Taala na keinginan untuk gepejat masa zaman azali qadim. Masa zaman masa fi qadimi zaman. Bak zaman qadim zaman azali. Na kehendak Allah Taala kena pejat alam tiga halam gepejat. Na iradah. Alihnya gepetentai lom dalam matagalam gepejat gepetentai. Nyo bentuk si manusia lagi nyo rupa. Beda ngon binatang. Beda ngon bakai, beda ngon bate, beda ngon gunung, beda ngon laut. Bentuk manusia. Kagak tu kagak gepetentai oleh Allah Taala. Yang gepetentainya dengan sifat apa? Iradah. Lagi orang pakai motor cik kagak rancang. Nyo bentuk motor kemudian meno. Alihnya baru pakai. Yang gepetentainya ngapa? Dengan sifat iradah. Jadi yang contoh lagi tanya mate tak semikir. Yang kedua memfikirkan segala nikmat Allah Taala baginya dan segala sifatnya itu yaitu menambahi akan mahabbatullah. Makin lagi tanya tak cep-cep, tak semikir, taglif. Taluh si haluh-haluh ji. Hingga orang tak terlupa lagi kan, maka semakin lagi tanya cinta kepada Allah Taala. Yakni menambahi akan kasih akan Allah Taala. Makin tamah gatih tanya ke Allah. Dan hasil daripada memfikirkan sifat Allah Taala dan kudrahnya dan af'alnya itu makrifah akan dia. Hasil daripada lagi tanya tak termikir bab sifat Allah Taala, tak termikir tentang but-but Allah Taala, berarti apa yang hasil je? Makrifah. Semakin kita mengenal Allah Ta'ala. Dan hasil daripada makrifah itu ta'zim. Tanda orang yang turi Allah Ta'ala dah ta'zim. Apa ta'zim? Gehormat. Gebuhyum Allah Ta'ala. Jadi hotel koknya gepupuk ibadah hana menan-menan mentong. Mengadap koknya. Mengadap dengan Allah Ta'ala. Orang yang hana makrifah kepada Allah Ta'ala hana adab. Sehingga ikutnya kadang-kadang kaim tak dia tanya dengan hana tak sengaja atau dengan sengaja atau hana tak lupa. Quran tetik menan-menan mentong. Di atas Quran lupa inat. Perlu Quran di rumah, di atas Quran perlu rukuk. Di atas Quran pekun kente, popen, alihnya naglahinan. Yang di atas Quran. Yang gekun contoh hana adab. Yang kalam Allah. Kalam Allah yang hana ta'zim lagi tanya kepada Allah Ta'ala. Orang yang hana ta'zim lagi yang hana cinta pada Allah. Lagi tanya. Pakon nanya dah perayuk lahir Nabi. Karena kita tanya sayang. Sang kira udip Nabi lehai yang tanya tak kena pegah bak Nabi. Santang tanya cik tak kena cum jara Nabi tak kena Nabi. Ni peruh lun, ni tuang lun tu umat doa wahai Rasulullah. Ni cok lun sajan don, ni peruh, nyodon tamang surga, ni bangun lun ya Rasulullah. Jadi tuk menan, terbayang tanya orang menan. Hotel tak buat kan, dia katanya maadab tanya orang Rasul. Hotel tak kun, dia katanya tak kun zikir-zikir, pekun pujian-pujian kepada Rasulullah. Dalam bentuk syair-syair, maadab tak kun. Bedah mendum, tanya tam salawat ke Rasulullah. Rasul paling agung, paling raya. Bedah mandum. Hanjit na yang dua. Nyan tujuan bedahnya ke apa? Ta'zim, beraya, menghadap tanya kepada Rasul. Jadi, orang yang na ma'rifatullah, orang yang turi Allah Ta'ala, pasti na
ta'zim. Ta'zimnya apa? Adab. Ha? Adab. Jadi hasil daripada ma'rifah itu ta'zim, yakni membesarkan Allah Ta'ala. Dan hasil daripada ta'zim itu mahabbah. Mahabbah menghasilkan apa benar? Ma'rifah menghasilkan ta'zim. Ta'zim menghasilkan mahabbah, yakni kasih akan Allah Ta'ala. Dan zikrullah itu melazimkan pula akan anis billah, yakni jinak hati kepada Allah Ta'ala. Lemuh hati benar. Berarti di samping benar na ma'rifah, ma'rifah melahirkan adab, adab melahirkan mahabbah, kecintaan kepada Allah Ta'ala. Kecintaan juga mengandung di sana zikrullah yang melazimkan lembutnya hati kepada Allah Ta'ala. Makna anis billahnya apa makna ni? Lembut hati. Jinak hati. Munyo le katanya kun lemah hati. Lawan jih benak hati. Bahasa Aceh. Benar. Melazimkan pula akan anis billahi ta'ala, jinak hati kepada Allah Ta'ala. Dan jinak hati itu satu bahagi daripada mahabbatullah. Berarti lemah hati kitanya, mudah lam kitanya tak termikir tentang nikmat dan penijit Allah Ta'ala, nyan telah sabuh bukti, sabuh bahagian daripada kecintaan kepada Allah. Kiban bunuh, ma'rifah melahirkan adab. Adab melahirkan mahabbah. Adab melahirkan mahabbah. Mahabbah, sebahagian daripada tanda bukti mahabbah adalah lembut hati kepada Allah Ta'ala. Yang lembut hati itu juga bahagian daripada mahabbah. Satu bahagian daripada mahabbah. Yang jadi daripada ma'rifah itu satu bahagi daripada mahabbatullah. Tetapi mahabbah yang jadi daripada ma'rifah itu terlebih kuat dan terlebih tetap daripada jinak dan haqqul yakin yang jadi daripada zikrullah Ta'ala itu. Turi Allah Ta'ala jinak lemah hati katanya karena dengan sebab zikrullah dengan lidah benar. Ya. Jadi mahabbah yang muncul daripada ma'rifah itu lebih kuat dan lebih tetap daripada jinak dan haqqul yakin yang jadi daripada zikrullah dengan lisan, dengan lidah benar. Karena mahabbah itu martabat arifin, orang-orang yang kenal Allah Ta'ala, yang syuhud kepada jamalullah, orang-orang yang menyaksikan sifat-sifat keindahan Allah, jamal, syuhud, menyaksikan. Jadi mahabbah itu adalah martabat arifin, yang orang yang turi Allah Ta'ala. Waktu orang yang turi Allah Ta'ala berarti nak kecintaan kau yang kepada Allah Ta'ala. Arti makna kecintaan turi Allah Ta'ala maksudnya menyaksikan ada sifat-sifat keindahan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sifat jalalnya, kehebatan, keagungan, kemahatinggian Allah dengan mata hatinya, yaitu martabat ainul yakin. Orang yang na hudip mata hati gitu mikir konyan tentang sifat-sifat keindahan. Munyo lagi nyo penujut Allah Ta'ala laga, Allah lebih lom. Munyo lagi nyo agung Allah Ta'ala maha perkasa, dalam kepujut nyo hana tanggung-tanggung ada kepujut makhluk. Gunung pandai be raya. Kepujut laut di luar anak sejauh mandang-mandang. Jalal, maha perkasaan Allah Ta'ala. Itunya kepada sifat jalal. Jadi ada sifat jamal, sifat jalal, sifat kamal. Orang yang semikir tentangnya maka akan lahir benar dari sifat ainul yaqin. Dalam ayatnya na ainul yaqin na apa? Dalam ayat yang biasa kita baca. Alhaakumut takasur
hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, la tarawunnal jahim, thumma la tarawunnaha ainal yaqin. Ilmul yaqin, ainal yaqin, thumma la tus'aluna yawma idzin 'anil na'im. Angkanya berarti ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Apa tu? Yang dalam pembahagian. Pilah ayatnya dua. Ilmul yaqin, ainul yaqin, dan haqqul yaqin. Orang yang katuk pada tingkat haqqul yaqin, lagi mana dah pegang. Yang iman ni koknya tantang memang dinyata. Ngote koknya gepegah. Teu hai menyata pukul tembayang meno-meno zikir pulang-pulang gebalah surga oleh Allah Taala gepertamong dalam surga. Tantang jika terbayang koknya kanai nak. Katuka terbayang aju surga meno-meno indah surga dan segala macam. Jadi menanlah. Ya, dimeyup karena punya mahabbah martabat arifin yang syuhud kepada jamalullah Ta'ala dan jalalnya dengan mata hatinya. Yang syuhud kepada jamalullah Ta'ala dan jalalnya dengan mata hatinya, yaitu martabat ainul yaqin. Berarti lebih panjang tu ainul yaqin. Arifin. Ya. Punya abidinnya lebih meyup long. Jadi benar, kerana hakul yakin benar. Apa makna hakul yakin? Ma'rifah yang hasil dengan sebab zikrul, semikir dengan ulai, dengan akal dan hati benar, melahirkan hakul yakin. Ya. Yang ada meyupnya benar. Yang bak pun. Dan hakul yakin yang jadi daripada zikrullah itu, karena mahabbah itu martabat arifin benar. Jadi apa kepegangan? Mahabbah yang jadi daripada makrifah itu terlebih kuat dan terlebih tetap daripada jinak dan hakul yakin yang jadi daripada zikrullah itu. Karena mahabbah itu martabat arifin yang syuhud kepada jamalullah Ta'ala. Yang jadi dengan zikrullah dengan lidah melahirkan hakul yakin. Ainul yakin karena koknya kita mikir kepada sifat jalal dan sifat jamal dan jalal Allah Taala. Jadi termasuk sifat jamal lagi itu Allah Taala Maha Pemaaf, sifat keindahan yang dimiliki oleh Allah, Maha Pemaaf, Maha memberi, suka memberi rezeki, macam-macam. Yang kan sifat jamal. Yang sifat jalal tu, Maha perkasa Allah Taala. Gebi azib tigololo ji. Yang tunjuk kepada sifat jalal ka Allah Taala. Hana so banding, nyo mandum penunjuk Allah Taala yang milik Allah Taala. Hana orang yang dia mengaku lain. Yang berarti tunjuk kepada jalal. Tiba nyatakan jalal bahasa yang tanya Aceh nampak. Nyatanya yang pas ke magam. Tiba agam. Benar. Yang tu madah hukum baik tu nak pegah hacib. Allah Taala tiba agam. Nak pegah gian tu. Untuk pemudah hukum mentong makna jalalnya bumeri ya tiba agam benar. Benar. Kajib madah henan benar? Oh iya, adapun anis yang jinak yang hasil daripada zikir itu yaitu martabat abidin yang salikin yang melazimkan zikrullah dengan lidahnya. Jadi orang yang melazimkan zikir dengan lidah melahirkan martabat martabat abidin yaitu hakul yakin. Ya, hakul yakin melahirkan martabat abidin. Mahabbatullah melahirkan martabat arifin. Orang yang mampu sampai semikir tentang jamalullah dan jalalnya dengan mata hatinya itu martabat ainul yaqin. Ya benar
dan dengan hatinya. Jadi melazimkan zikrullah dengan lidahnya, dengan hatinya, yaitu martabat iman dengan yang gaib. Dan yaitu martabat ilmu yaqin. Wallahu alam. Jadi martabat ilmu yaqin, martabat orang-orang yang melazimkan berzikir dengan lidah dan dengan hati. Hati koknya dan beriman kepada hal-hal yang gaib lagi benar dah pegah. Iman kepada surga, iman kepada neraka, iman kepada azab, azab dalam kubur tu, bangkit, siratal mustaqim, macam-macam timang amai. Mandumnya gitu iman pada yang gaib. Dan getanya hati kita berzikir untuk teringatnya mendum dengan lidah dan hati melahirkan ilmu yaqin. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'un. Ya, mekarat baca nah. Memang baratalun untuk membuat kitab mahali. Jadi telung membuat kitab mahalian telung ploh ya mendum. Lumploh tentang nama Allah. Bismillahan kenapa nama. Jadi kepegah tu nama menurut Imam Ghazali tabuh lapai yang tunjuk kepada musamma, pada zat langsung. Itu zih namanya yang wujud di alam nyata, wujud di benak, dalam otak, dalam budi, dan ada wujud dalam bentuk lafaz. Jadi yang agama itu lagi katanya apa takun. Zaid dalam bentuk alam nyata, dedi nya alam nyata. Bukan nya ke yang zat yang hakiki. Kemudian dedi dalam bentuk alam laule, alam zihin. Kentu. Jadi yang kentu alam zihinnya putun nama dalam bentuk alam zihin. Wataikun dedi kedih haji tajuk. Yang lafaz je. Yang makna yang sebetul je. Jadi untuk di dalam zihinnya macam-macam. Dalam bahasa je tanya, dalam bahasa kitab nak i'rab je, na mubtada, na khabar, na juzuk. Untuk na alam ayan, alam realitas, dan alam zihin, dan alam lafaz. Alam lafaz jadi berarti terdiri daripada dalam bahasa Arab dai, dalam bahasa Indonesia d, e, d, i. Yang contoh lafaz je. Dalam bentuk lafaz. Dalam bahasa Arab namat je. Panjang, mencasedit, macam-macam. Di mana? Tinggal dia orang dengar kabun yang kahor tengkurang. Sebut mahli keturah kai plung kau tahu. Lebih hotel turahnya masalah dalam tauhid lah, kai plung dalam tauhid lah begitu. Dia kelebu hana ijak li kalau. Nu pegah hotel ka hana mfum tu. Nanti hana tak lanjut le. Tapi kiban cara hana lanjut mak kali dah baca yo. Hana tak turah.